이수사, 상라우, 가리마타수 고이루누고. 이슈 까무리키 마룹티, 에이기 이슈니다나. 징나발레이타나, 이쁘기 상가이시다 상라우. 마팜시다 나코이기다막, 아와드 부카리수 레이루. 나코인 파암 코딩, 이쁘나 방안가니. 까마릭 나 하이버금 코이니 시디 농담 만나 탐람라바 우파 누피 뽕바 하이버도니 이푸페레 농아이 나벤기 하이라 싱아도 마굴레이라바 하오르바 ngaktani madu saraga nakoi haksang singado tekhalagani kari paraliyon sarkatake ipugi yomma simaktada nakoyanigo sound luhung thoklo loiredana kamre kari no halsinario sibo ha nang silvus kari no tumillayune hoy haitama kumo pama aina panbasilake kamre aibu tahandana ngahang na chibon ngahang liba adubo kari hamog hairibage ahoy ipu akhoi iben gi sa tha haira sing asi saraga iru mai thajarage aduga lamsang lakpagi ngasi ahinga simatangdi pothakhige akhoi na ipu gi nakta lakpagi wari bumbasu soidanamak tamjagani aduga ipudagi nateng kaya amasu nijagadoribani na susingna mikup khargi matungda hanubi aduna leirongbu yum adugi hek maningda leiba ninthi jaraba apikpa ising saili amada irujahallami 이슈 이베마 이베나 나하티 홍독나와 피로를 쑥부락라반 하우직티네 나사도 테크락라간 아두다기디 이베나 이슈부 기비가 더리반 masigi podo na sibo karamba makhalgi podo masine karagi padol haibdo labanung masir amagi mangal na namidangya mamukuat mangamniba sini ai bo mang la tai bang la khangdre asuk po mangamagi manungda leiramba khangpo amagi manungda asuk phajaraba taru tanalaba kaasi kamrik akhoi hingchabagi mayagi langda thubadi natteko mangnate nahan makai urak lelapado nasigi ningthi jaraba mondum montek thakta lungain pothabiro kamrikpu thajabio isu mo tompo ibena isu no piesibu iru mai dajallaga pije lekeng birban numit chu thengjilakle nakhoi pothana taw isu no piesibu dun tawbiga tabaniko hai kamari nangi ibien wari tara rodana
Is leirong si fajare hai adubu miyeng na yengka sidi hanagi man manade Yambong ngashidi aigi puningi wapam mama haijage Yambong bo het ujakiba mikop adudagi aigi thawai haksang kudingmak Yambong ina pamla kathop sakrabani Maram simakna aina Yambong itong jarapani Yambong gidamaktadi aigi thawai ase thadolabsu pangba laite adu ngasi Yambongna tam thiraba sari khayatagi ayu kananaba honakhiba aduda Yambongna ayu loksinbire haina khanjaruba ayu wakhalsibu aranba moyagadra leirong na kaiga iman manadabum taw lao phamung sila ningchina pothar yengo hojik ipa yung singbungan mana sinnarakpa sintha da pangthoktre taibong miyoi bo yengnaba hinsabasingdagi kannaba mujahid matam phabu chara sabagi khayatagi kandri mkhaidi ai puning ani dong yadri thauda ase araiba manati leyo ai cham bakari su khangjedraba miyoi amoramani adubu ifamda thauda ase hek sinnarakpadagidi miyoiba amano ngamdaba kariumma khara aina uri ai hojikti khang aina maram oiduna Yambongna leibaki thabak thoramsing thokpada ai papanba oigadaba asumna leirong mamittagi mapi tana kaplambadagi tumthakiramni tasengmamakti leirong ipukning wa phongdohanduna tompokki pukning wakhal amadi thawong sangeng tawnanaba kamarikna sankhiba jadugi lilana amaromda tompokti lakadoriba matamsingda thengnaragadaba thaudoksing kamdongna mayoknagani amadi kamarikna makhoibu asumma lambida puribra haibasing asi khanbada tumthaba ngamde amaromdana paral ningthu manoimu samra kasum sangdagi nanthokpada natana majaibe matampasna busu puduna mafam khangdana senkre haibase sarasabin khangmanamukre aduga pumnamak asi mahakna thajaba thamluba tanggi luki khujil tharangni haibase khangnabada sarasabiga sawbi pandol longkre matik mayai leiraba paral pumbabu matam amada thak thakni hankhiba tanggi lupu maichiu piba haibase araibam oidabana sarasabi magi pokpham heloi singilamda madang haibam phamaduda lak